governu desentraliza merenda eskolár ba munisípiu, atu hasa'e efetividade no kualidade iha implementasaun. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, depois de tinan 10 resin halo jestaun ba merenda eskolár, governu deside muda husi sentralizadu ba desentralizadu, liuhusi Ministériu Edukasaun no Ministériu Administrasaun Estatál, ho objetivu atu garante nutrisaun di'ak liu ba estudante sira iha eskola hotu. Governu la ko'alia tan kona-ba importánsia polítika merenda eskolár, tanba desizaun ne'e tinan 10 ou 20 liubá, agora prioridade mak aumenta kualidade implementasaun, serví estudante sira hodi hadi'a nutrisaun, nune'e sira bele sai jerasaun futuru ne'ebé di'ak no kualidade. Portantu, jestaun implementasaun muda beibeik ona durante tinan hira nia laran, hodi buka modelu ne'ebé perfeitu liu, maibé sei iha nafatin fallansu balun iha implementasaun iha munisípiu, postu no eskola sira. Observasaun hatudu katak, persentajen boot liu husi implementasaun desentralizadu hahú hatudu kualidade, maske nafatin iha problema balun, governu mós kontinua buka dalan atu hasai liután. Merenda eskolár, señór deputadu sira hotu, jestaun ida ke avansu loos mais de tinan 10 resin. Halo jestaun hosi sentralizadu iha governu, iha Dili, desentraliza ba iha munisípiu, hosi Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, ba prezidente autoridade munisípiu sira halo jestaun ba implementasaun jestaun merenda eskolár. Ita komesa nafatin hadi'a jestaun da implementasaun. Ita la diskute ona kona polítika importánsia merenda eskolár iha ka la iha. Desizaun polítika tinan 10 resin ona, 20 tan ona, ba nesesidade atu iha merenda eskolár ba ita-nia oan sira. Agora ita ko'alia kona-ba aumenta kualidade implementasaun polítika ida-ne'e nian, para atu serví ita-nia oan sira ne'ebé eskola, hadi'a sira-nia nutrisaun, para sira bele sai futuru jerasaun ne'ebé ke di'ak, kualidade. Jestaun implementasaun ita teste tinan hira nia laran muda, muda, muda para atu buka ida perfeitu ba atendimentu ida ba hasai kualidade. Se iha nafatin akontesimentu fallansu balu iha implementasaun iha munisípiu balu, ou iha postu balu, até balu iha eskola balu, ita kontinua korrije. Ho desentraliza ona ba PAM sira, prezidente autoridade munisípiu sira, ita espera katak sira besik liu atu halo monitorizasaun ba implementasaun merenda eskolár. Sira besik liu, sira sei bele kontrola efetivu liu. I barak liu, persentajen boot liu husi implementasaun merenda eskolár ne'ebé ke desentraliza ba munisípiu sira komesa iha kualidade. Se iha nafatin parte balu, nafatin kestaun kualidade, se iha, maibé ita nafatin buka atu hasai kualidade i labele iha fallansu. Kuandu ita tama ona nivel ida mais kuaze atu 20 anos ba merenda eskolár, país seluk-seluk komesa mós buka atu halai tuir ita. Buka mós esperiénsia ita-nian oinsá implementasaun merenda eskolár ne'e la'o ho di'ak. Portantu, ita apresia nafatin, husu nafatin responsavel sira eskola, iha suku sira, autoridade suku sira hotu, autoridade munisípiu sira atu konsentra ba implementasaun obra ida-ne'e, projetu ida-ne'e ho di'ak, ho responsabilidade para atende ita-nia oan sira iha eskola. Membru governu ne'e mós husu responsavel sira iha eskola, suku no autoridade munisípiu sira atu konsentra ba implementasaun obra ne'e ho di'ak no responsabilidade atende estudante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.